Mau amagambida unena kuti in the heart of every young person lies the potential for greatness. Wanyamata ina aliyense ali kuthekera kuchita zinthu zazikulu mmoyo. Ifeyo amene tili achinyamata tili ndi kuthekera ndithu kokwanisa maloto athu, tili ndi kuthekera kuchita zinthu zimene ifeyo timazifuna. Ifeyo titafunisisa unena kuti zinthuzo zitheke komanso titayikapo mtima zinthuzo zimatheka. Tikulandeni program imene ya Youth Insight imene timakhala kukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zimakhuza ifeyo achinyamata, zina zimene zimapinga tsogolo lathu, zina zimene zimapinga masomphenya athu, timakhala tikuziunikirana kuti ngathani nazo bwanji. Ndemwe maishu zosiyanasiyana amene amapinga tsogolo lathu, pali zina zimene zimakhala kuti ndi mmene zilili basi tikwena tikumane nazo, komano pali zina zimene timakhala ifeyo tachita kufuna kunena kuti tichite zimenezo ndipo zaononga tsogolo lathu. Nde zinthu ngati zimenezo kwambiri ndi zimene timakhala tikuunikirana kuti zimene ife tikuyenera kupewa tingazipewe motani kunena kuti tsogolo lathu likhale labwino, tikwaniritse kuchita zinthu zazikulu mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Then program yathu ya tsiku lero tikhala tikuona nkhani imene ikhuza peer pressure. Ine ndikhena ndisavala monga mwa nthawi zonse, koma mstudio muno ndi achinyamata awiri wa ma guys ooneka bwino kwambiri munga amene mukuoneramo. Tili ndi Luciano Lion mbali yako. Luciano, kaya moyo uli bwanji? Moyo wataziro. Sharp sharp. Muoneka kuti muli mwa mbali nayo kuli Wells Dixon uli bwanja? Ineso ndili bwino. Nditi ndemene mafotokozera na kuti program yathu ya lero tikukambirana nkhani yokhuza peer pressure. Zimene achinyamata amapangidwa influence unena kuti achite. Mwina mmene ndakukamba unena kuti achinyamata amapangidwa influence kuti achite. Ndangofotokoza ndithu kanzere kamodzi koma sindinakwanise kutambasula mmene peer pressure ilili. Ndiye mwina tiyambe kwa Luciano unena kuti ungayifotokoze bwanji kuyitambasula kuyimveketsa unena kuti anthu akamamva peer pressure kuti zimatanthauza chani? Yeah, peer pressure ndinkaniona kuti mmene mawu akumvekera pa Chingerezi kuti peer pressure. Peer ndikuti ndi nzako. Pressure ndikuti kupangidwa force kapena kuti ukakamizika kuchita chinthu chimene nzako akuchita iwenso ufuna uchite chomwecho mwanjira ina kuti yolakwika. Chifukwa peer pressure simabwera kuti pali zinthu zabwino iya. Peer pressure ndi ya negative, ndithu kuti chinthu chokupangidwa force kupanga chifukwa choti nzako akupanga chimene chocho koma chili cholakwika. Mwina mwachidwe tikhuza kufotokoza choncho. Kumeneko weso uona bwanji? Kunena zoona tikati peer pressure ndi chinthu chona kuti mwina ukupanga chinthu kuzera mwa nzako, wona kuti iweyo mwina sunali kuti ukhoza kukwanisa ngati zimenezozo koma foti nzako akupanga iwenso ula umakhala kuti ungalikuopera zinthu ngati zimenezozo. Zijazomanena kuti chigulu sichira kwisa ngati anthu akupanga izi ifeso tipange zimenezozo. Mmene kuti imakhala kuti kupanga ngati peer pressure. Chabwino, mwina tibwereso kwa Luciano nena kuti pamene tikukamba nkhani imene ya peer pressure, pali zinthu ziti zimene tingazifotokoze zimene zipezeka peer pressure kapena kuti achinyamata amakopera zinthu ndi ziti makamaka panopa zimene zili common kwambiri pali pa achinyamata? Kwambiri ndifotokozepo chimene chili popular kwambiri mafotokoza choncho. Kwambiri ine ndikuona kuti ni nkhani ya mowa maso kusuta. Zinthu zimene zimkhoza kuona kuti achinyamata ambiri akupangidwa influence ndi azinzawo. Tiyelekeze osatiyerekeze koma zimene zimachitika. Ana akapita masukulu ya boarding apezeka zoti mwina pali wina wake amene amasuta ndiye iwe umayenda ndi amene mchi ndi amakakamiza kuti akulu kuti pali zinthu zina zake kuti sukulu iyende bwino umafunika kuti mwina uchaika mogo kena kale iyende bwino uzingoona aire zimene zimakupangitsa kuti uziona ndi kuti kumadi kanga tine munthu ine ndi wamanyazi ndi mwina mabebe nake kulephera kwa vaira pamene ndio mapezezo kuti mwina wayamba kusuta mwina ufuna ufire aire mene munafotokozera munja ukafira aire ndi kuti timanyazi tachoka pamene pachapo mapezezo kuti mwina tsogolo lako osadziwa zoti kuliononga chifukwa iwe umaona kuti zofunikira ndi zimene ukuziona panopa osadziwa zoti zimene ziya pang'ono ndi pang'ono zikuonongera tsogolo. Chitsanzo yamba mwina ndikhoza kufotokoza chimenecho. Wafotokoza nkhani ya mowa komanso mwina kumenya mongo kamene kuti kusuta. Sidusa umbali ya wewe mwina pali sanzo ziti zimene achinyamata panopa akuchita nkhani imene kuti akuonera anthu ena. Of course zilipo zambiri koma pa nthawi ino ili imene tingafotokoze panopa andi kwambiri zimene zapanga common ningati nkhani ya moyo mweyo nkhani yosuta yomweyo ni za mababies omwezi akazi kuti munthu mwina ndi mwana koma mwina wafuka ili
ukucheza ni munthu wina wake akuza sine ndimaenda ndi akala ndiwo sobezija ubezekako mene munthu oli nthawi imeneyo sunafike studio rani opanga zimene ndifunda yaikulu imene unena kuti anthu ena akumapezeka unena kuti sanafike age yona kuti ayambe kupanga za mababies chifukwa kunenacho ngamwene ngakhale zimaoneka unena kuti panopa ngakhale ana akupanga komano kwa ana sizoyenera koma ndiona ndithu ana akupanga imene ndi mbali imodzi ya peer pressure kwambiri komanso mwina atili pomwepo timaona ndithu achinyamata amakhala ndi mabebi awiri atatu ngakhale sansikana zile zikhoza kukhala chiyambi chake kuti ndi peer pressure amaita pangida pressure. Okay, kwambiri zimene zimakhala kuti mwina munthu ngati mmene wangozikonde sinakweze zichazo ndona kuti hakuti ukupanga makhala kuti ngati chisolezi chako komanda uchasawo ndikuwana ndipiteso kwawina ndi makhala kuti mmene zingati ndingatibe of course ndingane mwina ndi peer pressure beyo ncho okay mbali inati ungane ukufotokoza nena kuti imakhala kuti munthu ndi khalidwe lako ngakhale sunga pangide force chabwino Luciano kuona bwanji pankhani yokhala ndi mapatena ambirimbiri imenenso ngakhale mgulu la peer pressure ikhoza kukhala nkhani ya peer pressure komanso ikhoza kukhala ngati chizolowezi chako khalidwe lako ndipeke chitsanzo m'masukulumu muliti asungwana limene timachita khalidwe loma yenda ndi azibambo akuluakulu khani imenenso yachulukira kwambiri mablesa imene ikuperekaso chiopsezo kwambiri mukhoza kuona kuti mwina mwana wa sukulu mtsikana adachoka mwina kumudzi kwawo ali wabwinobwino koma akabwera ku sukulu kuja chifukwa choti anzake akuona kuti akuoneka kuti akusangalala kwambiri akukhala ndi zindalama mablesa aleziso ambirimbiri ndenge ukuona kuti maina yangu ndikuchepekedwa ndio umapangidwa force ndi anzake aja ukamapempha daily tirekeze msungwana umapempha daily enzake kuti ndigale mafuta odzola izi ndi izi peza zoti anzako aja matopa nawe fakani tukambiyana panopa ndi peer pressure ndi pressure manager imene yochokera kwa azinzako kuti ino tatopa nanu ndiwe somaganiza kuti kumaneyo moyo wanga ndi ningamoyendetse bwanji ndio mapeza zoti wapeza kablesa kena kake ukapeza so kablesa kena mablesa mpaka awiri kuti amodzi iru sakwanira kuoneka mwina awiri atatu so mene mwafotokozera kuti kukhala ndi awiri zikhoza kukhala mbali zonse ziwiri mwina iweyo wapangidwa force faja zinzako komanso mwina ndikakhalidwe kauhulehule so wakamba funda yabwino unena kuti anthu ena amapangidwa influence makamaka ku skulu ngakhale si ku skulu kokha madera osiyanasiyana timaona ndithu anthu akunena kuti munthu anali wabwinobwino koma wasintha zimene wakamba zija ndikumbukira kuti even iwenso wazimvapo ka masecondary ka primary munthu ungoti tandibwerekeni cholembera ndibwerekeni pena anthu amakufunsa kuti kwanu kwangokuponya khalidwe limene lolo mawu amene woweti amaoneka ocheza komano kwa munthu ona kuti ali mavuto ngati imene wafotokozeramo imakhala zovuta chifukwa kuti anene kuti andigale mafuta amene umapereka isanzo munthu lero amupasa siku nampasena kamafunsa kuti kodi kwano kanango kuvunga tatenda panganizi ndithu komano peer pressure tifotokoze apa kuti simakhala kwa achinyamata tokha even asibambo pakhomo tilekeze mwina taenda ulendo wina wake ndi tikuona nzathu agula kachiwiri ali drama ndiwe soma mangidwa force kuti kuli agula kachiwiri neso ndikule iwala zoti wewe ndi mavuto wako sense zimapanga be affect so peer pressure ni magawo onse koma kwambiri imene yachulukira kwambiri maso ikupereka chiopsezo kwambiri ikaifa achinyamata chifukwa achinyamata ndi tsogolo la mawa so tikaononga tsogolo pano chifukwa chopangidwa force ndi azinzathu zimene zimationonga ndiperekeso chitsanzo chena timatha kusewera kumasewera pakoma tipatsa nthawi kuti tifika 6 tidalesa zifika 6 o'clock ndiye masankha umachezabe kufikira usiku uja ndiye chimene chimachitika chifukwa yona kuti nzako jakupanga force kuti ayi ndati tingomaliza izi mukamaliza alese amabalalika kupita kwawo mukapita kwawo kuja alese kwawo makamuti kumene kuja kwakumana iye ndi kholo lake pamene makaona kuti mwanzanga uja mandipusitsa apa pamene live ndi kholo ndi mafuna umaganiza kuti tsogolo langa lili mwakuti ndiwena ndipange tsogolo na kuti zanga ziyende ndithu ndingonjezera mfundo yabwe na Luciano makamaka nkhani ya ku skulu iyi timapeza komwe tikuyeza ndi anyamata kuti mwina wakonda zomulezera zotani amatha kukupeza izi sizingakuthandize terikasute nyani tikasute foja uko pamene nthawi ya maisoje ikafika wina aliyese pa deski amakhala kuyekha yankha mafunso amene alani wafusidwa imene leyo ndingatiso
mbali mozi ya peer pressure. Zona di maskulu makhala makru. Mwina ino makhalabo makru inaona kuti maenda limozi. Uya kuoneka. Mwina ndinusa amene mwale pesa anena soko. Kumauza antunena kuti akula samawerenge ya ndifaile baby. Awina yase basi umpezela baby yake kumapanga zipende zijazo kubwera pa masomo monga menaforoza wose. Wina alesa kulemba yeka. Pesa ndi amene masogolera munakhonza anzano munasi. Kwambiri zwa zimachitika. Elekeze ya mababy omwe. Mupeza zoti mwina akakhuluka acha wina alesa dakwira. Ndewe kamuna zinthu zimakanga zikufutira. Ndamapanga zoti wewe basi ukhale kuti wagwera. Ngakhala ina yake uzipereka una kuti bwa ndiko kuvaisira uyo. So zimeziazo of course mwana yanga tisabwino kumazizo lakwira ndito. Ndipo mwepo wanyamata. Nkhani omwe ya yoti mwina ukungukopera nawo zinthu. Eneyo ndili form 4 na ndinzanga sikana. Ndi timacheza kwambiri. Amata kunditenga setiri video ku tikana tikachizi kwambiri. Kuma ndepezona kuti tayama isojera fika. Yeyo na chikabwino zane ineyo. Pamene amanditenga ine kumango sotera zili. Sotera zenda zabwino ndizili. Wani akhala ineyo. Ndi akhala ine kadapiraso. Sananga ine alusana somugabiri. Umaye kuti kupita. Kumano sinanga ndi machezo amatha bwino. Mangu nduzasa mangu nditanda mandilangizako. Kumanthonera pa skulupo. Amati akutani awandisoyesa. Kuma amandithandiza kwambiri. Amandifusaso ase apapo chomwe kuti makuti amandithandiza amene za skulu so zimatani. Koma ine mangu bali kuti komaso uyeso. Mina makamba nkani ine niso kumailo wesa kwina. Chabuno mine ndimene tikuchitira program yathu ya Youth Insight imene tikuunikira nkhani yokuza peer pressure kutengera zimene achinyamata anzathu akuchita makhalidwe osiyanasiyana ndi timaunikira kwambiri makhalidwe amene si abwino chifukwa zina timakhoza kutengera makhalidwe abwino pamene anzathu akuchita makhalidwe abwino komano zimene zimakhala zononga kwambiri zimene zimanonga tsogolo lathu ndi makhalidwe amene ndi oyipa ndi taunikira kuti peer pressure ndi chani nanga ndi zinthu zimene zimapangitsa nawo kuti achinyamata tikopere makhalidwe anthu ena ndi tikhala tikupitiriza kuona kunena kuti zimene zizi ndi kuyipa wanji pamene tikuchita komanso tingachite bwanji kuti tikonze tsogolo lathu tisatengere zimene achinyamata anzathu akuchita. Program yathu siku lero tili ndi Wells Dixon komanso tili ndi Luciano Lion amene ndi anyamata anzathu akutithandiza kuti unikira nkhani imeneyi. Tionere zotsatirazi tikhala tikupitiriza ndi program yathu zikatha zimenezi. In today's fast-pacing world, standing out is a key. Business owners want to reach new heights? Partner with V&V Media Solutions Limited to create captivating ads. Musicians want to elevate your sound? Record stunning videos and audios with us. At V&V Media Solutions Limited, we offer a comprehensive range of services including photography, videography, screen printing, branding services, live streaming events, audio recording, public address system, video production, audio production, event coverage, multimedia design, installing security surveillance systems. Contact V&V Media Solutions today on 0884 704 072 or 0980 073 505. You can also follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel, V&V Media Solutions Limited. Let's amplify your brand and elevate your sound. Tikulandiranso mgawo lachiwiri limene ndi gawo lotsiriza la program imene ya Youth Insight imene tikuunikira nkhani yokhuza peer pressure kunena kuti imakhuza bwanji tsogolo lathu. Peer pressure imaononga bwanji tsogolo lathu monga achinyamata. Ndeti kuyamba kuja timaona timatanthauza kuti imatanthauza yani nanga imakhuza ma area ati ndi ati. Ndi mgawo ino lachiwiri pamene tikucheza ndi achinyamata anzathu Luciano Lion komanso Wells Dixon tikhala tikuona nena kuti kodi peer pressure ili ndi ma disadvantage otani pa tsogolo lathu. Ndi wina asakhoza kuti ambira kaya Wells kapena Luciano ndi funso tingopereka kunena kuti peer pressure ili ndi ma disadvantage otani pamene ife tikukopera makhalidwe osiyanasiyana. Okay, ndifotokoza bwinji nkhani ya disadvantage ya peer pressure. Pali zifukwa mavuto ambiri amene ungakumane nawo. Tiyamba nkhani ya kusuta jamba. Kusuta jamba ukawiriza kwambiri munthu ngati kusuta jamba munthu umatha mwina kupenga makolo basi mwina kumazunguzaso pa khomo usapanga zinthu zolongosoka
moyo wako mankhala ngati kuti moyo wako wasandukano basi ngati munthu opanda ntchito ngati chiwa changati chimene chocho makolo amadalira kunena kuti mwina unali pa skulu zawathandiza kusogolo koma zinalezeka kuti basi wayamba kutengera zinthu za mdziko ngoyenda ndi anyamato zochita zosalangosoka kumeneko Luciano kuona bwanji ma disadvantage kapena kuti kuipa kwa peer pressure? Matenda ake ati malungo nakongoti matenda okay chabwino ndifotokoze motere ndifotokoze mu angu ya asungwana tielekeze asungwana ali ndi ma multiple sexual partners ambiri chifukwa yofuna ndalama zimene zimadzetsa matenda aja mukwadziwa bwino matenda aedzi amene avuta kunjaku matenda waliko and ngati nyamata silisamalitsa titapsiti ndikofunika kwambiri nkona kuti tipewe tifanira kuti zotsatira zimene zija zimadzetsa matenda aja akakula kwambiri ndikuti ndi imfa kale zimene zijazo komatu mwina tilipo ena tamanena kuti matenda aja anabwerera anthu tsonotu anabwerera anthu tisaope pali mwambi wina mati padiwa siposewera uyezo zoti iyi ndi diwa ndiyo kumakasewera pamenepo chikakupana chimakhala chakupana so chofunika kwambiri chonena kuti tikhale anthu odziletsa tifanira kuti makolo athu amakhala kuononga ndalama zambiri pa ifeyo akupanga invest pa ife kumadalira kuti mwana wangayo tsiku lina adzandigwire pamkono ndiyo peza zoti mwina osadakule kwambiri wafa so zimene zimadzetsa kuluza kwambiri mudziko kandi mu society pakhomo kumene so peer pressure chifukwa kuti watengera za munthu wina wake zimene zimakhudza anthu akwanu family yakwanu azizunzika ndithu kumakupatsa thandizo la mankhwala ndi zina zotero kuti mwina iwe upeze bwino zizi ndizosiyambadala so kuipa kwina nkumeneko kuna kuti matenda timatha kutenga matenda kudzera muchidogonana simbi asungwana okhaira komanso mbali zonse chifukwa kukhala ndi akazi 4 5 iwogonana nawo ndikuti muli pa chiopsezo so tipewe na chinyamata ndikhupe wase mukuyerekeza ineyo silanga munana mukundi akana okay kuonjezera nkhaniyo ya matendayo makamaka kuasika naso amatha kutenga ngati mimba yosayembekezera kuti mwina sikando achichepere sanakonze sogolo lake kuti ine sogolo langa lizakhale wenji koma amapezeka kuti iyo watenga mimba ati amafuna asaleleza anzake akuona ali mabresa asikana ndithu akusanga kudya bwino ndamauza amene pachapo ukuchedwa atuche nchani azinzasi mapezeka kuti sikana yatenga yani watenga mimba ndipo chinthu uli pamenepo chinthu chimene ukuchita mukopera anthu ena mwina umachita mosiyana ndi anthu amene akuchitira chifukwa suza onena kuti anzako agwiritsa ntchito njira zanji iweyo ungopeza onena kuti usatire upeza onena kuti anzako achali bwinobwino iweyo basi watenga mimba chabwino Luciano mwina uli nkuonjezera kuonjezera kwina nkona kuti ma effects a peer pressure amakhala ngati chicheni ndithu kuti ukayampanga ichi effect ibwetsa effect ina effect imene mafana fotokoze apa ndi nkhani ya kusuta ford yakomanso kumwamowa zinthu ngati zimene zichazo zimapezera zoti chifukwa kuti takopera mitu yathu mwina ndi ubongo osiyanasiyana kaganizidwe kathu nkosiyanasiyana zimene zimatipanga affect ena chamba chomwe chicha kuchisuta upeza zota kukhala number 1 in class pamene iwe kusuta ndikuti basi uzingotukwana kumangoledzera zosakhala bwino so zimene zimakupanga affect so zimene zizazo zikachulukira upeza zoti mwina kholo langu ukalipira pang'ono chifukwa munthu wako sumaganiza bwino mwina ukadziphaso umene ukuchotsa moyo zimene ndi ma effects ena ndi ena amene amabweranso chifukwa cha khaidwe ena kuti akopera zinthu zina zake zimene ifeyo tisali mkhaidwe limenelo ndithu pachitika makesi osiyanasiyana makamaka kunja kupeza nana kuti munthu ndithu anali woziwika bwino koma mwina wangosokonekera pang'ono ndi madrugs mumva unena kuti wazipa kupeza nana kuti achipatala kuona kuti wanukhala ngati munthu yana amagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo sonzanana kuti so zimene ndi mbali imodzi yonena kuti ngakhale sindinganene kuti chiyambi chake nali peer pressure koma mwina ndikhozanana kuti mwina wachinyamata wapangidwa pressure kuti ndi anyamata anzake kupanga zimene zizi result ayo nkhala imeneyo kwambiri Kennedy zinthu zimene timachita moyo wathu atsiku ndi tsiku timakhala kuti akopera kwa wina wake chifukwa ifeyo tisanabadwe
timakhala kuti tabadwa abwino bwino koma ifo kuti society ndi anzathu ena amene atizungulira ndi amene amatipanga ife kuti khalidwe lathu likhala lotani tiyerekeze mpira weniweniwo mapezera zoti anzako ena amakonda mpira wambiri tiyerekeso kumakhala kuti msasalire pamene umamba kutsata mpira kudaba kuti munthu masewera amaniu samadziwa nkomwe kutsata za Manchester ifo yani anzako kuoneka kuti akupanga zinthu zotsogola kwambiri zinthu tikamachita timachita zimene zizotsogolazo ifo yoti umaona kuti ineyo ndikutsalira ndi bwanji nditakhala ndi chakuti by doing that mapezeka zoti ukopera zinthu zina podzazindikira too late kuti zimene ukopera zija zolakwika zina so zinthu ngati zimene zimakudzetsa mavuto ankhaninkhani ngati amene tifotokoza papa ine ndinzankhani ndithu chabwino ndi kapena unani kuonjezera chabwino mafana ndifunse nena kuti mmene achinyamata amvera kuti kodi ziliso ndi ma disadvantage otere achite chani sopano wachinyamata kunena kuti peer pressure akuiona iyi awita kuona na kuti ineyo ndikutsatira awa pale nthawi zinaso zimene wachinyamata sachita kuwuzidwa nena tapanga izi yekha akungoona kuti Luciano ngati apanga izi inenso ndikuyenera ndipange zomwezo osati kuti achite kubwera kuzandiuza kuti tazipanga izi apanga izi fetimapanga izi nthawi zina kulipo munthu kungoona yekha kutsatira munthu ndi munjira ina iliyonse imene munthu akupangidwa influence achite chani somano unena kuti apewe peer pressure tibwerere kwa Wells chachikulu kuti ukuyenda ndi anthu kapena ukuona kuti anthu awawa amakonda zinthu izizi ndi bwino iweyo kungopewa kuyenda ndi anthu ngati amenewo kuti iweyo usate njira imene ukuona kuti ikuthandiza uzikapitiza kuyenda ndi anthu ngati anthu amene ajawo ndi kuti iweyo uzikhaladi uli included pa zinthu zimene zijazo so better kungopewa ndikuona njira imeneyo ngati ungapitirizeyo ine ukankhawana lero pala anthu ena amanena kuti adawa asokhanga ndozikonda athu safuna kuti azicheza ndife okay kuli bwino kunena choncho komano iweyo ukuza chimene utani ukupanga fuka amana kuti sogolo wina lese mmanja lili mmanja mwake fuka anthu ena akamatilangiza paja zimangotenga kuti chikondi chawe koma iweyo ngati ukuziziwa kuti ineyo sogolo langa ifuna izakhale chonchi iweyo ukuyeneka kumapewa zinthu zimene ukuona kuti zitha kuwonongera moyo usadikire kuti ena akulangize kuti akulangize akuze kuti apati matera koma iweyo wekha umayeneka ungoyenda njira imene ukuona kuti ndikakafika pacha ineyo moyo wanga ukhala kuti uli chani uli bwinobwino Luciano anthu titani kwenikweni choyambirira kwenikweni tikuyenera 1 tidzidziwe ifeni kuti ifeyo ndi ndani tidzipange define kuti ineyo ndimafuna ndizikhala khalidwe lotani nanga moyo wanga ndifuna ukafikire pati ndikhupa kuti chimene itokhala foundation yabwino yopewera zinthu ngati zimenezi mwachitsanzo pa khomo kholo ikamatipatsa malangizo kuti mwina usamacheze ndi wakuti ife timatha kumaona ngati mwina college kuti lakwira kuti ndiletsaso kuti samacheze ndi wakuti pamene ineyo ndikamacheza ndi pamene ndimamva bwino ndimasangalala kwambiri so zinthu zimene zimatipangitsa kuti ifeyo tizikhala ngati mwina tikupanga kamwano choncho kumatsata zinthu zimene nzotayika so ndi bwino tizidziwe kuti ifeyo timafuna kuti tikhale ndani nanga anzathu amene tingafune kuti tiziyeza nawo ndotani tiziyamba kukhala pansi nkuganiza kuti ineyo ndisadayambe kucheza ndi akenani amapanga zotani nanga awewo samatani so zimene zikhuza tithandizira kuti mwina tipewe khalidwe limene lili ndithu tili pompo m'Baibulo buku la Miyambo limanena kuti ukayenda ndi munthu wanzeru nawonso uzakhala wanzeru kutero kwapapa kuti ukusata Baibulo lija kumaliwerenga kumakhala nawo nthawi ndithu limene lijalo utha kupewa zinthu zina zimene zitakuonongera chani kuonongera moyo wako so anyamataso akuyeneka kukhala anthu opezwa kupemphera mapita kuchalichi nkumakamvanso mawu a Mulungu kuti akuti chani wakamba fundo yabwino ifana kuti ngakhale amakambana nawo kuti chiyambi cha nzeru ndikuopa Mulungu tanthauzo zonena kuti pamene achinyamata tikupanga tsogolo lathu chifukwa timakambana nawo kuti zinthu ngati izi zimatipangitsa nawo kuti ife tsogolo lathu lisakhale lisakwanise zimene ife timazifuna then ngati idi imene wafotokoza amanena kuti tikhala anthu opa Mulungu ngati munthu akusogoza Mulungu sinzonena kuti zimene munthu akuzifuna moyo wake zimakhala zikukwanisidwa mwina Luciano amene tikupita mapeto uli ndi kuti malizira kutani kwambiri mafano ujizereso njira ina imene tingathe kukhala anthu opewa peer pressure ndiko kudzi makamaka kuvomereza chimene iwe uli mundikhulupirira kuti achinyamata ambiri
tumalegera makhalidwe anthu ena tifuna kuti atsogola lefe timaona ngati mwina tithamangire ngati zimenezo tikakhale anthu ngati amenewo mwachitsanzo mwina tufuna tikhale ndalama zambiri pamene nthawi yathu ndizochitika zathu za moyo sidafike koma sinanga umakhala unena kuti mwina waona ka baby kena kai kufuna uvaise kafuna ndalama ndi achite kuzawa kuti ndio shota okay imene imachitika nchona kuti ukavomereza mwansanga umadziwa zoti mastepe amene ndingadutse akhala oyenerera and sungatengereza kuti kayanzanga kwawo ndikotani chifukwa ambiri timatotengera kaya mwina kwanzathu olemera ndefeso tufati tilide life ngati imene amalidira anzathu ugula Air Force pamene ndalama zogula Air Force zokatatupangira zinthu zina peer pressure imene ndiyo sathandiza nkomwe so nkofunika kuti tikhale anthu ovomereza kuti pa stage yangayi siningatokhandi ndi chibwenzi osati ifa ukhale ndi chibwenzi tifana kuti ena akakukakamiza zimene zimawadzetsa kuti mwina pakhaleso kusemphana kwina ndi kwina mtsogolomu ndi chibwenzi chako ichi ifa kuti unangopeza mwaphuma fwaphuma silabwino limaononga zinthu kwambiri ndikufika kwambiri kumadekha kuti muzochitika zathu tipeze chipambano chifukwa moyo wa chinyamata tione kuti zinthu zambiri tikumafatira chinyamata ifuna kuti ma steps ena ake sidatsate bwino chabwino ndakonda akuluakulu kuna kuti tinali limodzi mu program imeneyi ifeso tiyamikire kuti mmatiganizira kuti zibwera program chabwino mmenemo ndimene tamalizira program yathu ya Youth Insight imene timakhala ndithu tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhuza ifeyo achinyamata. Program yathu asekwalero nali ndi Luciano Lion komanso Wells Dixon amene matithandiza pa nkhani imene yokhuza peer pressure ndi atiunikira kuipa kwa peer pressure. Ngati tili amuza amene timatengera anzathu kaya ndife asikana timaona anzathu ndithu akuoneka obeba ndithu chifukwa cha ma blazer kaya ndithu anizibwezi ambirimbiri achinyamata komano tione lena kuti chicho chimene ife tikuchita chosakhala bwino chili ndi kuthekera kuti chosera tsogolo lathu limene linali lowala kupangisana nawo kuti tsakwanitse zimene ifeyo timafuna. Kufikiranso tsiku lina limene zakupasani program imeneyi ndakondonena kuti linali limodzi program ya Youth Insight ya tsiku lero. Ine ndi Kenan Savala ndifunirani tsiku lopambana. Kumbukirani kuti in the heart of every young person lies the potential for greatness.